samotność. Cóż po ludziach? Czym śpiewa dla ludzi? Gdzie człowiek? Co z mej pieśni całą myśl wysłucha? Obejmie okiem wszystkie promienie jej ducha. Pieśni ma. Tyś jest gwiazdą za granicą świata i wzrok ziemski do ciebie wysłany za końca. Choć szklanne weźmie skrzydła ciebie nie dolata, tylko o twoją mleczną drogę się uderzy. Domyśla się, że to słońca, lecz ich nie zliczy, nie zmierzy. Ty, Boże, Ty, naturo, dajcie posłuchanie. Godna to was muzyka i godne śpiewanie. Ja mistrz, wyciągam dłonie, wyciągam aż w niebiosa i kładę dłonie na gwiazdach, jak na szklannych harmoniki kręgach. Sam śpiewam, słyszę śpiewy, długie, przeciągłe, jak wichru powiewy, przewiewają ludzkiego rodu całe tonie, jęczą żalem, ryczą burzą, a wieki im głucho wtórzą. Depce was wszyscy poeci, wszyscy mędrcy i proroki, których wielbił świat szeroki, gdyby dotąd chodzili wśród swych tusznych dzieci, gdyby wszystkie pochwały i wszystkie oklaski słyszeli, czuli i za słuszne znali, nie czuliby własnego szczęścia, własnej mocy, jak ja dziś czuję w tej samotnej nocy, kiedy sam śpiewam w sobie, śpiewam samemu sobie. Zrzucę dział i tylko jak duch wezmę pióra, pod szkrawami lotu wylecę z plany gwiazd kołowrotu i tam dojdę, gdzie graniczą stwórca i natura. I mam tych skrzydeł dwoje, wystarczą. Od zachodu na wschód je rozszerzę, lewym o przeszłość, prawym o przyszłość uderzę i dojdę po promieniach uczucia do ciebie i zajrzę w uczucia twoje. O ty, o którym mówią, że czujesz na niebie, jam tu, jam przybył, widzisz, jaka ma potęga, aż tu moje skrzydło sięga. Lecz jestem człowiek. I tam, na ziemi me ciało, kochałem tam, w ojczyźnie serce no zostało, ale ta miłość moja na świecie, ta miłość nie na jednym spoczęła człowieku, jak owad na róży kwiecie, nie na jednej rodzinie, nie na jednym wieku. Ja kocham cały naród. Objąłem w ramiona wszystkie przeszłe i przyszłe jego pokolenia. Przycisnąłem tu do łona, jak przyjaciel, kochanek, małżonek, jak ojciec. Chcę go dźwignąć, uszczęśliwić. Chcę nim cały świat zadziwić. Nie mam sposobu i tu przyszedłem go dociec. Teraz duszą ją w moją ojczyznę wcielony. Ciałem połknąłem jej duszę. Ja i ojczyzna to jedno. Nazywam się milion, bo za miliony kocham i cierpię katusze. Patrzę na ojczyznę biedną, jak syn na ojca wplecionego w koło. Czuję całego cierpienia narodu, jak matka czuje w łonie bolę swego płodu. Cierpię, szaleję, a ty mądrze i wesoło zawsze rządzisz, zawsze sądzisz. I mówią, że ty nie błądzisz. Milcz. Milczysz. Jam ci do głębi serce mu otworzę.
zaklinam. Daj mi władzę. Jedna część jej licha, część tego, co na ziemi osiągnęła, pycha z tą jedną cząstką. Ileż ja bym szczęścia stworzył. Milczysz. Milczysz. Nie dasz dla serca. Dajże dla rozumu. Widzisz, że pierwszy z ludzi i z aniołów tłumu. Że cię znamy lepiej niż ty, twoje archanioły. Walcz, żebyś ze mną władzą dzielił się na pory. Jeśli mnie zgadł, odpowiedz. Ja nie kłamię. Milczysz i ufasz, że masz silne ramię. Wiedz, że uczucie spali, czego myśl nie złamie. Widzisz to moje ognisko, uczucie zbieram je, ściskam, by mocniej pałało w żelazne woli moje okucie, jak nabój w burzące działo. Odezwij się! Bo strzelę przeciw twojej naturze, jeśli jej w gruzy nie zburzę, to wstrząsnę całych państw twoich obszarem, bo wystrzelę głos w całe obręby stworzenia, ten głos, który z pokoleń pójdzie w pokolenia. Krzyknę, żeś ty nie ojcem świata, ale całem.